Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini Balerong mambao lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo? Balun kanal samo gua, yo? Kenal namo lah, tapi urangnyo iko baru, Bos. Jadi, apa mukasuik kamu manggil aku? Eh, iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Eh, buliah batanyo saketek ko? Apa mau batanyo? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Eh, nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo? Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Eh, jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Mancik ko? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Eh, barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Kok namo iyo sabana padek? Rajo Lenggang. Tapi jalan bagek-gek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, lah ponek den bajalan jak Pakumbuah sinan. Lutuik den lah sakuputu. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak ulah obeh diganti lutuik tu. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo angku-angku. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Awak ni lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari Luak 50 Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Eh, kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan Balerong tu? Ah, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakolah ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, dunsanak pandanga. Kini giliran bintang katigo. Ikolah contoh barangnyo. Ajo Laweh. Oh. Iyo, iyo. Ba lagu, Jo? Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo, Ustaz. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. A di Padang Udo ko, a di Sungai Pua, Atiak, bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Ondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ajo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratie rajo saisuak, eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak bini kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lahia? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ah, iyo di Piaman bana, Piaman Laweh, kampuang awak. Tarimo kasih, Jo Laweh. Sidang pandanga nan terhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Barbe. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lai? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai perkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, iyo sirah banderanyo, Angku-angku. Bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek, Marepet. Ambo lah majantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak saketek banyak, Angku Marepet. Eh, bato lidah, sinan nampak ka magiah. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caro no. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Ha. Dek ulah salero ko juo mah. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan dibuek no. Bisa dicaritoan saketek ndak? Mangko carito no ko ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong se gigi den. Duto di padiahan se dibawo no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko ah. Jadi, pabilo baru katahuan baraso talulua? Bisuak pagi. Oi, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau, Ampok. Ah, baitulah, dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan di tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburangsang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan acok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuak mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Ati Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku barkanan datang pada wakatu dan tampat sabagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angat, Ketua. Assalamualaikum. Pakak urang-urang apa? Cubo den ciguak ka ateh santa. Assalamualaikum. Wayoi, ndak baurang sikua doh ah. Haniang ja. Kecek awak ka rapek. Mulai sumbayang Isya. Ko lah pukua 8 lagi ah. Anak mancogok puncak iduang ado. Dikicuah den. Rancak den pulang lai. Pulang lah den ko lai. Den pulang. Eh, Jo, kama den? Waden pulang. Aba pulo aja nak ka pulang. Lah, tapi ka rapek awak. Ah, rapek ka punduang. Lah balangau waden duduak manunggu. Rancak bakaruah den rumah lai. Ah, kito nanti sabanta lai, Jo. Ari ka mudo rumah. Ai, mudo-mudo ajo lai. Lah mandanga-danga bunyi cingkariak tanah. Soba pabanyak, Jo. Kalau kito jadi pamimpin ko, ayo musti baalam laweh ko, bapadang lapang. Baa caro waden ka saba? Cubo pikia dek Malenggang. Sadangkan ketua kito tu nan mangundang indak mancogok-cogok puncak iduang wae doh. Barambun ko aden ndak takao, lah manggigia den nah. Lah manggigia. Eh, Jo. Ten, pek ten ado surau jo ah. Ado tu surau jo lah kito nanti ah. Indau aden ka pulang, lah pulinsa den, makik kuro den, ah. Eh, kalau sakik nan kecek an, den lah obiah dulu lah juo. Ongok den lah sasak, kok pinggang den udah dorak raso ni. Oh, baru mah. Jadi, bana ka rancak. Ah, ko demi pambangunan ko, Jo. Demi pambangunan ko, Jo, kito musti bakorban. Korban tanago, korban wakotu, korban parasaan, dan korban apo sajo nan ado di kito. Kan iyo baitu, Jo? Oh, nan ka lamak dek malenggang, Jo. Jadi, kalau baitu, waden ka babaok, ka surau lah kito. Ha, tu ado urang di bawah, mancaliak ongkok-ongkok, eh. Ongkok-ongkok ketua tu, eh, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu marepek tibo. Ah, kalau tambah-tambah juo awak agak tu. Ah, untuang-untuang sabanta lai datang tu, ah. Oh, kacau iko pasang, eh. Aka jadi juo kito rapek ko. Ma urang ko? Eh, buto marepek. Jadi kami ko ndak urang. Mukasuik den ndak itu doh. Nan lain, jo katua ka ma ko, ah? Ah, kito nanti sabanta. Mungkin sadang ka iko urang agak ni lah. Jadi, biaso tu kalau urang gadang ko tibo nyo kudiah? Urang gadang kecek marepek. Urang gadang tu kan di Bukiktinggi. Kalau nak ka manjadi ketua, musti e bakcando urang mamandikan kudo. Nan urang punyo harus masuak ka dalam aia. Jan cando urang mamandikan baruak, baruak maloncek ka dalam banda, nan urang punyo e mancigin jadi lua. Ah, baranang lah barang ko. Liau tu dak salah. Kan lah ado dalam patah, eh. Titian biaso lapuak, jonji biaso ungkik. Katua ka punduang namo e tu. Ah, si piciak adon si piciak. Kaduo daun jilatang. Ah, nan cadiak awak lah manggulicik, awak juo nan ka mambayia utang. Wai, abah getih. Kalau katua ka layia tagak. Ah, ka jamban balari anak buah e. Pukua bara ari ko, Lenggang? Alun bara lai, Marepet. Baru pukua 9.30. Ah, kalau ndak kado tambah, eh. Rancak waden pulang. Ba getih. Ambek, Cah. Ka manga bana pulang baguluik-guluik. Tangguang. Ah, ndak cucu doh. Sambia mananti-nanti Tan Baro jo Ketua tibo ko, eh. Ka gonti-gonti mubek kantua. Ah, rancak ko kito bagonti-ganti carito. Aca dulu. Waden dulu. Aden dulu. Waden. Aden dulu. Oh, ini mah Ah, jan, jan, jan tongka. Ah, jan batongka. Ah, supayo adie ko, ah. Ah, balosik kito batigo. Buliah. Ha, lah. Ha, den manang. Aratinyo den carito dulu, ah. Ya, nan manang itu nan dulu. Ah, agiah kandak. Ha, ko ah. Katiko maso sisuak. Ha, ko maso sisuak ko ah. Sisuak. Samaso zaman alun baralun. Oh, lah lamo tu? Ah, lah lamo. Oh, alun ado sintuak Lubak Aluang tu lai, ah. Oh, baru Piaman tu? Alun ado Tiku Pariaman lai. Ah, samaso baju-baju piah, beh, bapinggan kayu panarahan. Iyo, iyo, iyo. Niniak muyang kami turun dari Gunuang Marapi. Oh. Banyaknyo 50 urang tu, ah. Ah, itu soboknyo mangko daerah kami tu banamo Luak 50. Luak 50, ah? Tantu bakurang 50, sabab aratinyo luak kurang. Batua. Iyo, bakurang 50. Ambo taruihkan dulu. Sampai di Padang Sontah tu, ah, baliau-baliau tu tingga 45 urang. Ah, kama poi nan balimo lai? Antah, ma lo tahu den. Indak, ah, itu indak ado nan tahu. Ah, itu sababnyo daerah tu banamo Padang Sontah. Alai angku-angku nan tahu, kama poi. Batele carito urang ko. Sadangkan niniak moyang Lenggang je, ah, Lenggang ndak tahu. Ah, ka kami jo Lenggang batanyo, kok batele carito e ko. Ah, sabonanyo kudian katahuan juo. Ah, cubo den carito dek, eh. Baliau nan balimo tu kabatulan dari suku Caniago. Ah, suku den lah. Oh, iyo, galian Lenggang ko, Pak, no. Baragiah gadang ka awak. Dongakanlah dulu. Nan sorang karamat iduik-iduik. Den mangirok ka langik katujuah den. Baa lai? Ah, mako di bumi Bokeh Togak cako, tumbuah sangkai bungo. Bungo? Ah, bungo tu kudian banamo bungo cempako. Adiak ndak dek bungo cak ayam? Ha, itu nan ndak jaleh. Aratinyo bungo urang Caniago. Oh, baitu caro, eh. Nan surang lai sampai ka nagori Batak. Ten ka Medan ten. Ha, santiang, ya. Katurunan baliau tu dinamokan marga Sinaga. Dapek-dapek je dia, dapek-dapek. Iyo. Aratinyo suku Caniago. Sinaga Caniago. Akan samo urang. Iyo ndak? Iyo. Iyo, iyo. Duduak jo kau. Taruih nomor tigo, sosek Pulau Jawa. Lamo kalamoan, baliau manotap di daerah Sunda. Ten ampiang Bogor kini tu, ah. Iyo. Nan banamo Kampuang Cibogo. Alah, dapek-dapek dia. Santai. Aratinyo kampuang urang Caniago. Nan baduo lai baronang ka Lauik Godang. Ah, iyo pasal. Kudian mandarek di Pantai Amerika. Alah, alah, alah. Ah, sikonyo bapisah. Nan sorang pai ka selatan, lalu mambuek nagori Santiago, yaitu ibu kota nagari Chili kini tu, ah. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, nan sorang lai pai ka utara, mambangun nagori, kudian manjadi kota, yaitu kota Chicago di Amerika Serikat kini. Nan kini ko? Iyo, kan hebat urang Caniago tu, ah. Ah, kami ko ado saluruah dunia. Alah, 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 alah. Iyolah, jaleh dek ambo. Ah, kalau baiko, bah, ambo pulo bacarito lai banyak. Indak bisa. Baa kok indak bisa? Kan ado nan nomor duo balasuik ko lah. Oh, nan ka lamak di awak je tu. Ah, lantak lah marepet, bialah baduduak. Ah, cubo simakkan jajaleh carito den nangko, ah. Ah, carito ko dari Agam ko mah. Jadi, jadi. Kan lai ingek di angku-angku. Nah, garan bandera Agam. Sirah? Ah, batua. Sirah tandonyo barani indak? Urang Agam tu takato bagak-bagak. Baa bagak, eh? Dek ka bagak no. Lambang tu kali-kali tantu di awak, Pak. Indak. Harimau gadang. Oh, jadi? Ayo takuik dia. Ah, tu lah disagan ni di ma-di ma. Oh, harimau urang tu, tu? Indak. Lambang. Ah, jadi, kamu tarian ko indak? Ah, iyo, tantu tahu. Tarilah, tarilah, tarilah. Dangakanlah jaleh-jaleh. Ado saisuak urang kami, namonyo si Nurdin. Oh, ko salah. Ah. Si Nurdin urang kampuang ambo, Tuan. Si Nurdin ko banyak, Angku. Ah, nama? Baliau ko urang Sianok. Oh, iya, iya, iya. Dakek ngarai rumah no. Ah, iya, iya. Dakek bana pulo jo rumah bie den. Ah, iyo. Si Nurdin ko marantau ka Jawa. Ah, jauah, ya. Tapi, baalah, nasib no mularaik nagari urang. Pado suatu malam, pailah si Nurdin ko bamanuang-manuang ka tapi lauik di Tanjuang Pariuak. Manga ka bunuah diri, eh? Indak, bamanuang-manuang mangana-ngana untuang, Pak. Oh, itu pasal. Kutiko itu batin no baparang. Nah, tu galak. Ih, baparang? Lah galak pulo. Kan lah biaso baparang batin tu. Oh, iyo, iyo. Ndak basangko, kok tantara je nak baparang. Ah, dangalah ko dulu, ah. Iyo, iyo, taruih. Takana dino pantun-pantun sajak di surau dulu. Oh, baa bunyi, eh? Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang. Di rantau pitih kok sarik, ka pulang nagari langang. Eh, iyo lamo lah, ya. Ah, tapi ado tapi no, Pak. Ah, tu. Pantun ko dibaleh no surang. Oh, iyo, iyo. Iko pantun no, ah. Ha, apo bunyi? Pado den lalu ka Jam Gadang, elok ka Janjang 40. Iyo, iyo, iyo. Pado bansaik den bao pulang, elok den marantau jauah. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, baa lai jadi, eh. Ah, kalau marantau jauah tu, ah. Ah, tu, ah. Ah. Ah, mangko malompek lah si Nurdin naiak kapa. Oh, baa ka malompek, weh? Eh, naiak tu kateh kapa tu, manciluik naiak, weh. Oh, manciluik, anu. Ah, mantun. Oh, jadi, itu pasang, eh? Ah, tu, ah. Naiak tu tarik ka paraka. Eh, gadang urang itu. Ah, mungkin. Indak gadang. Tapi tinggi ko kan iyo gadang-gadang. Ah, pandai. Kemudian, kapa balayia, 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 sampai ka dakek Malaysia. Ya, jauah. Dek ulah manciluik naiak cako, iyo, katahuan dek kalasi. Ah, mampuih, mampuih. Ah, mampuih. Mangko dicampakkannyo lah si Nurdin ko ka daratan. Iyo, iyo, iyo. Sampai di darek, hah? Inyo indak ilang aka doh. Panjang aka tu. Ah, itu urang Agam. Iyo, iyo, iyo. Dek lah biaso manggaleh. Ah, iyo, iyo, iyo. Dagang, yo? Ah, iyo, iyo, manggaleh, iyo, manggaleh. Iyo, malah, iyo. Mako diutanginyo lah, diutangnyo lah anu kuah, anu namonyo, oh, karambojo. Oh, buah, buah, buah. Karambojo, karambojo. Oh, karambojo. Karambojo ko lai tahu ndak? Cimangko. Oh, cimangko. Ah, kini udah obeh dia, Bang. Ah, pailah si Nurdin ko manjojo, iyo, kaliliang kampuang. Lamo-kalamoan manga si Nurdin ko yo. Manga tu? Jadi rajo jo. Jadi rajo, dek anu lah, lamo lah kayo ko eh. Iyo. Ah, jadi rajo no. Oh, ah, mantun carito no ko, ah. Iyo. Lah manggaleh karamajo, ah, kayonyo. Kayo no. Manjadi rajo. Ah, tu ah. Di ma jadi rajonyo? Ah, lai tahu namo no? Hah? Namo no tuka no, Narodom Sianok, aratinyo si Nurdin anak Sianok. Oh, kalian bantuak tu pasang tu mah, yo? Ah, tu lah. Iyo, iyo, iyo. Mako, untuak maingek-ingek jaso karamajo tadi, dibuek no lah namo nagari tu Kamboja. Aratinyo Karambojo. Ayo, santiang. Dapek-dapek jo carito, eh. Santiang Nurdin. Ah, kalau baitu, bah, baganti-gantian awak, ambo pulo bacarito lai. Atau aruh jo lah, Jo. Ah, sia tu, ah? Mandaruang mulai batuak dari lua. Ma ko? Wah. Lah bamulai, Pek? Nan ka lamak dek wek je. Lah bamulai rapek. Rapek ka punduang ko mah, baru mancogok wek baru. Ah, sabanta lai lah tibo Tuan Baro. Ari Komodo baru mah. Manga kini tibo Tuan Baro? Elok pada siang sin, tangguang. Jadi, salah ambo tu? Baa lo nak ka salah pulo. Tapi ko patuik diukum ko, diukuman tembak ne ko. Iyo tu, Jo. Ah, digantuang barang ko baru bakukuak ayam tambago tu. Cubolah balantikkan ciek mato angku-angku tu, Stek. Baco surek undang ko ah. Rapek dimulai sasudah salat Isya. Lai jaleh angku? Sudah sumbayang Isya tu pukua bara? Entah. Ambo sasudah sumbayang bana kamari tu. Wakatu Isya kan panjang ko, sampai bajawek di tabu subuah, yo ndak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo pulo. Kalau baitu lagu, eh, ketua nan salah ko. Ndak pakai pukua we doh. Rancak bana dipukua na ketua ko. Iyo. Ah, jadi baa, salah jo ambo. Ayo patuik diukum. Ah, iyo indak. Ambo lah tadorong. Ketua ko nan patuik kito gantuang samo-samo. Ah, sabananyo kami sadang tadanga carito ko mah, Tuan Baro. Carito apo tu? Ayo, bagai-bagai carito kami. Ado carito ciek. Ah. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, eh, den damak pun kaniang ka badan dulu. Ah, tarikanlah jo, kayak gitu. Ah, simakkan jaleh-jaleh, ah. Adih. Ako carito, eh, tadi lah den danga ako carito Malenggang tu, ah. Iyo, iyo. Ah, marantau ka Tapanuli. Iyo. Ah, marantau ka Jawa, ka Amerika, ah, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Terangik. Ah, nan marepet ganjia lo carito, ah. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nyo. Ayolah, Bang. Iyo, tu. Ai, ko carito den lain. Baa carito jo? Pambangunan di Piaman. Ah, nah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab. Iyo, jauah. Mambaok ugamo Islam. Samo jo Islam apo ko yo? Ugamo. Ah, kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, ah, iyo. Kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko diisilamkan baliau ko. Baliau-baliau ko Islam, kan? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Sumbal ko kasado alah, eh. Ah, itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu, ah, ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Iyo, iyo. Bara padak santiang pulo. Betul. Kok pasang, eh? Hebat. Alah, oncik mangatoan hebat tu. Banyak. Mangecek jo murah. Ah. Kaceh barulang mandi. Ka Mokah baliak ari. Ama bukti. Eh, tunggu, tunggu. Jan di Solo jo, den. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Ah. Sampaikanlah, Jo. Ka Batawian tu? Tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari baso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman, lai jaleh dek awak? Jaleh, bana. Jaleh, beda deh. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ah, iko sajarah. Sajarah aja. Iyo, ah, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Ko dari kato Saidina. Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Ah, tu, ah, jaleh namo itu. Arati khalifah-khalifah pamimpin ugamo Islam. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Oh, mantap. Contoh e, Bagindo Rajo Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo, iyo. Kalau kena santiang. Ah, kalau sutan tu apo tu, Jo? Oh, sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek ko. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari sultan. Iyo, iyo, iyo. Ko pasal e? Baso Arab juo ko. Ah, taroklah kini ko. Contoh e. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo, iyo. Sutan Harhara. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman juo tu? Dari Piaman, urang Piaman ko. Ajo. Ado sutan lo ciek di Payakumbuah tukang garabak, nyo sutan a tu? Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai, Jo. Alun picayo lai. Ma Suriah Supasino? Alai Angku Marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai ka untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati e, Iyo, iyo. Bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo, iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasado e urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, jadi. Kalau lah indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito e. Abah jadi. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den caritokan tadi dek turiak talingo nak manangkok balon tene urang ko kuak. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang e. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah e ko. Ah, itu bukan carito jo laweh je tu. Tapi sajarah lah den caritoan. Iyo, iyo, iyo. Kalau carito Ajo tu memang batua, ah, itu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batele. Ai, ko batele situ. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Oh, ayo, ayo. Kalau pakaro abu-abu tu mungkin mingkawa ayah tu. Apo tu, Jo, Jo? Sabab manuruik sajarah, apo sajarah ko, Jo? Mangkonyo Nabi diutuih ka nagari Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Apo tu tadi Nabi tu, Jo? Antahlah, yeh. Tapi Piaman ko laweh. Pendeknyo, ado dalam papatah adaik, sarak mangato adaik mamakai. Ko, arati e urang Piaman mamarentah, urang darek manjalankan. Iyo, iyo. Ha. Ha, iko duduak pasang e, habih parkaro. Curito pun habih juo. Kalau curito Ajo lah abih, ah, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Ah, tahu, eh. Ah, baa pulo curito no Tanah Data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ai ko sejarah nasional ko, Jo, ah. Ah, baru duduak, eh. Pagaruyuang lai tantu lataknyo dek Jo. Manga pajaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak tu. Oh, ndak di Tanah Dayang ko doh. Dangakanlah dulu, Jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah. Ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan, Jo. Taruihlah, taruihlah. Kanai jo awak ni. Awak antok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu, Jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, jauah. Taruih ka Tapaktuan tu. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, angkon tu. Yaitu Nagari Sambilan di Malaysia. Ah, itu kasado alanyo tu tunduak ka Pagaruyuang. Basimpua di bawah kaki Bundo Kanduang. Iyo, iyo, iyo. Ko sejarah ko, Jo, ah. Iyo, iyo. Ah, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah Jo ka niniak moyang Ajo tu. Iyo. Jadi niniak moyang Angku Marepet, datuak-datuak Angku Malenggang, rajo-rajo Ajo Laweh tadi tu, ah, sadonyo pai maantakan uang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo. Caro kininyo uang takuik tu, ah, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Kalau pajak ko wajib ko. Dak hebat nagari kami. Nah, itu nan batua sangka jo. Tayo tai indak carito, eh. Eh, sejarah jan lupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan, abih carito. Eh, nan ka lamak dewek je bacarito. Indak muliah barabo-rabo tu doh. Anu baa dek Jo. Ijan nan di awak sen nan dikareh-karehkan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman, maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang Limo Puluah Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko tu. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyo lah talat saketek. Kok ndak saketek, kaduo Angku Rajo Angek? Kok sakambuik ko masalah, eh? Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyo lah salah, mangaku ambo kini ko ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang angku ketua ko ah. Iyo, tapi cubolah dangaan alasan ambo mangko ka talagai. Ah, baa taruih? Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lagu tu? Kalau ndak capek wak inak urang maminteh, ah, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Lah. Pendeknyo kiniko, korat juo ko baru tulang tu nah. Iyo. Apo nan tajadi, wo? Ah, minum lah, iyo tu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wak inak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Ya, ko lah di dapua. Nyo awak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo, iyo. Yo, bilih ndak? Bilih ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagulai itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sahinggo lah cempong palupuah saketek. Kironyo urang maliang angku-angku. Ha. Maliang. Eh, alah aka. Nyo awak bapikia surang lo. Sabananyo ati ko badampong juo. Tapi, tak di urang, tak di awak. Barang ka takadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang karotok. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbua kapalo dari bawah. Ha. Mati ang, den. Ha. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh kanai pakuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, angku-angku. Ah, nan sabananyo tu, Bang, eh. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Oh, cadiak. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Ha, kan iko ka pangananyo. Iyo, iyo. Mungkiran. Mumbang karambia nan balah duo. Panciang, eh? Bangkik simbabau den, den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak tanek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupai, ya, den malulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, angku-angku. Sudah tu, baliak, wo. Sudah tu, den tasintak. Woi, angku-angku. Bamimpi Wor Jangek kiro angku-angku. Iyo, buah rasian tu nan carito kan. Adek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak inak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak karapek. Den taruihlah kamari. Nah. Urang lolok kosonyo nanti-nanti je dah, Wak. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nan dinanti urang lalok, alah balangau awak tiga. Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib, ya, Wak. Iyo, balai. Jadi, baa ko? Ka jadi juo barapek, eh? Antah, bak janji angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Baro? Ah, jadilah, baitu rancak. Baa nan elok, Jo? Mantap, can urang lah takantu. Hai, hai. Ah, Jo. Adai, mangai ko. Ah, lapeh, jadi juo lapeh. Ah, suak lah muko, baa kalau takantu. Nah. Hai. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, angku-angku. Ah, ya. Jadi, jadi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta santo ciek, minta santo ciek. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ngaji. Angku Tan Bara nan terhormat. Angku Marepet nan saya muliakan. Setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap di atas surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapada kita sakarang ko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapada tarang bandarang. Amin, amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka terkantuk, pulang sajalah. Ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini. Lah manguap. Nah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan. Sabigimana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sekolah-sekolah banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak pernah lagi badil malatus sakarang, Angku. Caliaklah, sampai-sampai APRI masuk kampung, bargotong royong sama kita anak nagari. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tercinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Manggalakkan baa pulo pambangunan caro, Pak? Tua tu pas. Cumees, ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan tajadi. Mata rabuk, angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo ko, menjangan? Oi, tak manjangan tu. Wejangan. Yo, wejangan. Lupo angku-angku, bahwa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampung lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng ka langan baju, kita saruak jilatang, angku-angku dan saudara-saudara nan terhormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, samua kita karahkan sahingga tarcapai positif negatif dalam masyarakat. Mangka oleh sabab karana itu, saya maimbau, handaklah kita yaitu dalam mamasyarakatkan mandarasah dan mamandarasahkan masyarakat, angku-angku. Handaklah kita nurhayati samua garis-garis besar saya sabagai ketua. Ambek cah. Ndak nurhayati doh, menghayati. Sama saja, Ngku. Saya teruskan. angku-angku, mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Sudah jerih saya ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarpasang. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maetah kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja keras, tak kaping kayu dijanjang. Tabaliak tu. Ya, salah tu sadikit. Tak janjang kayu dikaping. Nah, tu batua. Tarbujur lalu tarbulintang patah, asa hilang dua tarbilang angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan muril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada ini air agak sataguk. Di rumah sudah masih karangkungan saya. Di rumah sudah minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi. Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Ya, korset. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak. Yo, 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 yo. Usul tidak ditarima. Sabab ini rapat rasmi. Mangkanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bana, Ketua. Tapi bahaso Ketua tu nan ndak batua lah. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo di ambo ko memang ndak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo pandai, Pak. Jadilah, angku-angku. Nan kini rapek kito lanjuikkan. Caro awak se lah, ya. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo mintak usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko. Ah, kok darima-darima ka tarabiknyo dulu, silahkan. Ah, dari ambo ciek doh, Ketua. Ah, taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarakan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Co iko, Ketua. Ah, mulo-mulo rakyat disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang Iyo, iyo. nan ado di kampuang kito ko ah. Iyolah. Sudah itu baru diundang kasadonyo kulub-kulub nan ado di kabupaten ko ah. Kulub-kulub ko apo ko ah? Kulub-kulub main bola. Oh, atau jaleh, Pak. Atau kalau paralu dari saluruah Sumatera Barat ko ah. Kito jua kuricih. Ya. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko ah. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, ba? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Marepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara harago kain panimbiang tanah lapang ko, kecek Marepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai kan namonyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo, jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko Tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Marepet. 10 den agiah. Ah, betul. Ba. Ado nan manjawek, deh? Hei, jan, jan main tu nan kanai. Bataratik lah ko saketek, angku-angku. Ba mangko lah bakatutuik se. Itu barati angku-angku nan baduo ko ndak maragoi Rajo Angek. Antah ko iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf, ambo Marepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, nah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tambaro. Ambo ndak setuju jo usul Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, Ketua. Nan ma nan tak baiak tu? Ah, cubo pikia, Ketua. 20 urang banyaknyo manusia mampakajakan bola di tanah lapang tu. Yo. Sadonyo bapandu alia balari kian kamari. Sasudah dapek bola tu, dek nyo dibuangnyo baliak. Yo. Kamudian dikaja pulo baliak, diagiahkan ka urang. Yo. Itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Sakian, Ketua. Alah, ado juo. Sakitunyo, Ketua. Nyo mancanang ko, Ketua Tambaro. Iyo, Ketua. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo bagantinyo, Ketua. Nah, ma ruponyo? Iko sulang. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, yo, siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih 10 juta tu. Alun lah. Jadilah. Baa rasonyo di angku-angku tu? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado nan indak setuju jo Tambaro ko. Sabab ajaran alang-alang ni, indak suai jo pambangunan kini ko. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang alang-alang ni pamadok ka ateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo malupokan urang di bawah. Iyo. Batua, batua. Indak buruak. Iyo. Karajonyo gilo buku langik je taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Citonyo lai malabuah tinggi. Tapi tubuahnyo indak manggarik di bumi tu doh. Sadangkan kito maaja masarakaik bausaho. Iyo, iyo. Sakitunyo tu. Nah, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang. Sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Nah, cubolah katangahkan. Jadilah tu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan buru kondiak. Kondiak ko yo apo? Ndak lobeh kondiak tu ari. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu buru kondiak ko kaliliang Sumatera Barat ko. Kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam nan tu? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang tu. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbang alat-alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao situ. Iyo. Ado pulo nan bao toksen, mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko masonyo bungkuih ko dibali urang ko. Sakitu je tu. Nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Loncek. Acok. Wah, acok. Acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau co iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ha, cubolah. Cubo angku simak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh nah dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajak kandiak dalam rimbo ko, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Iyo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Nan indak baharago. Iyo, iyo, iyo. Barulah dapek dewek baun jajak baru. Iko lo ko. Nyo himbau ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu cuik aneh. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, bangkak kapalo e. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunannyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro e ko. Iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, mangko anjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Ko indak katuju diak ko. Iyo, iyo, iyo. Iko bana lah ko. Jadi, tibo anjiang ketek, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Iyo, iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo e, ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak, Makannyo suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makannyo pado makan anak, eh. Yo. Ha, iko. Jadi, jasonyo yang kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu, yo? Ayo, bantuak itu bana lah indak katuju di ambo nyo, kok dapek diharagoi indak ado yang gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Oh. Indak setuju, den. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo ko. Awak lu mausul weh lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, nan kalamak tu, eh. Tu. Iyo, lah lupo deh. Ah, kini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliah nyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko, ah. Ah, baa lain? Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Nah, guru gadang ko, ah. Iyo. Kito bae bapituah. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Donsar, eh, Pak Donsar, Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak dermawan awak kasado e. Iyo. Hai, ko caro e, Dembo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, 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 iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari penjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko. Ah, itu caro e. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang beko, baa tu jo? Dipaso urang ko, kalau ndak amuah, didarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado jo? Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singkutunyo. Abah mangko marepet. Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ah, cubolah bantahan tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia. Mangaji ambo sasuai, tapi nan indak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, itu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-layok di bawah angin nan dareh, ah, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Iyo. Ambo indak setuju tu ko, nan salamo ko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapek. Iyo, iyo, iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sadonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Ha, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ha, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo. Nah, kok salah, beko ditimbang malah. Ah, lah. Itulah pusako nan takkan basah di aia, nan takkan languih di api. Iyo. Ilang raso nan baitu, ilanglah Minangkabau. Iyo. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, iyo, ambo barahak pulo, iyo, iyo, mako ambo pun ka mausul kini. Apo tu, Angku? Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama? Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilih kan. Surang-surang malah. Indak tu. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah jo laweh dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi, Pak. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, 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 bana tu, iyo, bana. Iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang modern. Iyo. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Batua tu, Jan. Iyo tu, Jan. Apo lai pamili kito di rantau, antah nak sungkah, antah tingga di sayok rumah urang, iyo, antah anak ko antah dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ha, nan ka ambo kecekan, ha, itu nan kecekan ajo, antah. Elok nak muncul lai. Ha, ado juo nan ka mangecek, dah. Sasuai sajo ajo laweh nah tu. Dah. Iyo, ndak sasuai, Tambaro. Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko, ambo iyo ka Jawa juo pai mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah. Iyo, iyo. Ambo setuju tu. Jan kalau mak dek inyo, eh, gali barang ko, gali, eh. Ongkos Tambaro sandiri, batua? Tantu sajo ongkos dari panitia tu. Oh, iya, iya. Jadi, awak ko. Kalau baitu caronyo, ado nak buang bulu dulu. Ado nak buang bulu dulu. Samo-samo. Alah, tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tambaro. Ah, kalau nyo ado ganjia. Ah, katua ajo lah poin kan. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, lah biasa. Katua gali ko mah. Anyo ndak cuitu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatalkan. Sasuai? Ah, sasuai. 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 Sasuai bana. Baik. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincian jo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan katua. Katua jo anak buah samo jo lah kubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin-mimpin ko doh. Ah, rancak lah kito dongan usul katua ko. Kok elok kito pakai. Katokanlah katua, ari batambah laruik jo. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu rancak. Ah, baa caronyo? Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, iyo, diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kuricih. Iyo, iyo. Pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Cocok. Ado suai, ado. Ah, itu, no. Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo bausul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko ka Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang tu padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek tu, ah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun tu, ah. Hah. Iduik-iduik mati. Induak-induak mati, baa lagu e ko marepet. Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usul Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Batua. Kito suruah tukang dendang padusi-padusi itu mampapaneh pamasaran tu, ah, ko ketua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, mampapaneh saran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, kan iyo macam itu tu, mukasuik Marepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kawan ketek lah tu. Nah. Baa nah, ulun saluang nah. Oh. Nak kami donga lo, kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta, eh. Ah, cubolah. Apo sang, ah? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Paninggahan. Jauah, jauah. Alang sarino indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Manangih ko, wah, kayak badendang. Tu galak. Aku ciek lai, janganlah dulu, ah. Ado je lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, matu anak urang ka anak urang kan, weh. Anak awak bagai dipikian marepet. Nah, anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, itu anak urang yang bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari Limo Puluah Koto ko tu, ah. Basijontiak namonyo. Baa pulo kalau basijontiak tu? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorangnyo tu, ah. Alatnyo kotak api-api ajo. Iyo. Ajo puoknyo murah. Hah? Apo nistia banyak untuang ka picayo lah tu. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakaukan pulo agak sajamang ko nan sijontiak-sijontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Apo cubo lo tu? Ayo. Ha, tu. Ha, lah, deh. Ha, ini betul angka tu, ah. Oh. Iyo, terus. Alah. Piyo Bang Sungai Baringin katigo ko, torang gando badiannyo babudin apo tiyo nan taraso. Apo tu, Dan? Ayo, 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 ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak api-api. Ah, babulo carito no mangko banamo, anu, basicontiak lagu ko lenggang. Iko yo ganjia tanyo lenggang, yo. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Gata tu. Rancak di kami, Pak. Ah, si contiak tu artinyo mancontiak-contiak sarang api-api, kan. Oh, mah. Tu nah. Jadi, manamoilah kesenian tu si contiak. Wah. Yo. Adek awak yo rabok katuju dek awak. Ayo lah tu, Jo. Anak asli Piaman tu, ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo dek muhai. Cubo lah. Ah, ka cubo. Tentu iyo. Ah, ngari. Ah, cubo ndak nanti, Jo. Ah, tu, ah. Ari solai lele baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Bako galak? Indak tahu. Lain jalan lele baneneng buah nipah kau. Indak obeh. Adi caliak lipek tabarubah, dikambang indak elok lai. Oh, gajah beang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandangaan lagu-lagu macam cako tu dulu, ah. Sadangkan kito bagurau nampak no kini ko, ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan ko, mangaruak-ngaruak saku. Ah, antah tarocoh beko tu ampiak tu, hai. Mangarti? Ayo, masuak kan nenek kami ciek, ah. Ha. Ai, ko nan dari Tanah Data ko tu, ah. Ah, mandanga pulo kami Tanah Data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko tu. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Silek kumango tu bagai ado. Badendang, pasambahan, cukuik langkap sado sinan. Oh, iyo langkok. Randai ko yo. Ah, iyo bacubo ko nyo ciek, buliah nak tadanga ko lo, pandangaran ko kan lain-lain. Ah, iko barang tu. Anak mbok tagak mano lah setek deh. Ah, jadi. Iyo, bonan tek tu. Iyo, bonan setek. Ah, ko nan randai tu. Ah, kirai, kirai. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batu Sangka. Sinan lah asa kampuang kami. Oh, betul ya. Manga iko tambah. Manga namo, eh? Bakuramo-kuramo malah. Indak bocor. Namo ko doh. Kaki dia sakit. Pinggang dia nah. Rantu ari puisi. Indak kojor, kojor. Ah, kalau mangko babayo permainan ko. Iko lambah ino urang nan manonton sadono. Alah, alah. Ah, jadilah angku. Macam nangko lah. Sodo kasanian nan angku-angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, si jontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai tu, Angku-angku. Ah, sasuai. Ah, usul je, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek-barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong muruik kaki Ustaz, ah. Mati je lah, apo je lah dukun den. Parakaro uruik-mauruik kalau lai labo ko panitia, lai balabiah ko dari pokok ko, diuruik kaki tambaru. Tapi kalau taekornyo, tangguangkan surang sajolah. Ah, jadi angku-angku, lai sasuai ko angku-angku kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Sasuai. Sasuai, sasuai, sasuai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo gulek di nan data. Iyo. Bana, bana. Nan bamujua bana, lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki tambaro kini lah agak takuriciak saketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Indak kecelakaan, silek kan? Tuo dari Agam, ya. Iyo. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iyo, iyo. Sainggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, Iyo, iyo. malam ko juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Ya, batua tu. Yaitu, iko kabijaksanaan dari ketua ko, cubo dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet mauruihnyo. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sainggo kito jan sampai rugi. Yo. Ah, iyo, iyo. Kamudian, satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajoan Lenggang ko. Alah, tadanga Lenggang. Ah, jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang suaronyo. Iyolah. Nah, itu purandai, kito sarahkan kapado Angku Tan Baro. Baliau tu lah nan labiah tahu di ma grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tan Baro. Jadi, jadi. Ah, kok ka batungkek, Tan Baro pamancari tasarah. Ah, kok nan rabab? Ah, itu yo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Ah, tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai angku-angku? Ha. Antuah ano, lai sasuai tu di angku-angku? Ha? Antuah mambutun sasodonyo. Ai, adai. Manga ti namonyo. Dek lah, kalau baitu, ambo ambiak sajo hukum agamo kini. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misakan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek lah, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cah, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha. Aden namuah se no ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Ah, syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, mangandung? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mak paja. Alah, alah, eh. Rasonyo sio-sio den maninggaan, Katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo klub bola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB Marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko, ah. Anak tu jadi duo nyo. Laki-laki padusi samo je tu nyo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas ko? Ayo jo mau sakali ko, Katua. Nan sakali ko mambana ambo. Tan Baro, lai manarimo? Ah, tu. Eh, ya, ya. Kampuah ambo. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu? Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tan Baro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar, Katua. Nah, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu iyo nak takao. Romantik ambo babaliak liak. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Mungkin nak bisa. Ayolah gali. Gali urang ka sadar. Manulak pulo. Yai, yai, yo. Alenggang, ya kaba? Ah, anu ko, Ketua. Ha? Mailak pulo. Mailak indak. Tapi sakali ko mambona den. Kama Lenggang? Ka Jawa pulo ndak? Indak. Tapi padi den sadang masak ko nah, kini kukuah ko tu ah. Aku indak copek di sabik ko, yo godang ko rugi barlabo ko. Nasib. Marepet manulak, Tan Baro mailak, Lenggang batangguah. Ajo Laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Jua. Sado alah e ambo kamehi. Ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, kama sajo di dunia ko. Taruih je ambo konyo. Asa jan ka Libanon je lah. Atuik awak di sinan. Ha, iko caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Beko alhamdulillah tu, jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok meja lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro e. Baa duduak tagak ambo. Iko kaji e ko ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang lah dek panitia. Tapi kalau minun makan salamo duduak tu, yo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ndak aci dek ko doh. Ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo Laweh tantang nantun lai. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak lah. Balanjo dapua untuak amak paja 15 ribu. Sapakan. Sapakan. Ko ndak bareh duo ko ah. 30 jumlah e. Iko, lain lah, lain ka tatangguang, Pak. Taruihlah dulu, taruihlah. Dek karano ambo ka maninggakan taranak ko, tangguang pulo rumpuik e ampek karanjang sahari. Ako si anu ko ah, si Mopi, si Joli, ako si Bije ambo sorang lo ko ah. Tigo. Jantan saikua, batino saikua. 2000 sahari baya tu ah. Baruak ado lo ndak? Ayo nan baruak tu nan si Bije. Oh. Iko caro e. Lai ka tatangguang tu. On paralu dek awaknyo. Malah Jo, taruihlah, baco se lah nan takana. Itu nyo, Ketua. Iyo, den lupo ciek. Ado jo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko ah. Eh, paga paja ko ah. Paga namo ko ah. Paga diri. Yo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin ko yo? Iyo tu ambo. Tantu den baru lupo ambo. Kalau sakadar paga pamaga diri, ambiak sudah di parak den. Indak ka mambali bana doh, Jo. Bara paralu dek Ajo, angkuiklah. Itu cimooh marepet namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den turuik. Samo jo urang gadang Bukittinggi tu ah. Tuah ayam marepet dapek dicaliak. Apo lai waden ka basuruah lo ka darek. Ka bapak anak den jo lain ko, dak talok den ko dah. Jan takuik, Jo. Kalau di darek gayuang dak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang dak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik tu, Jo. Maambiak aia. Ado juo nan ka disabuik, Ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado, Jo. Alah, alah, Ketua. Yo, cukuik ingan-ingan tu lah. Ndak ado lah, yo? Abih, Ketua. Nah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandakan ciriak arimau nan tagantuang di ikuanyo. Nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namuah, indak malah. Nan waden nak ka mamaso, kan? Iyo, hebat rapek awak ko, ndak? Hebat, sabana hebat. Alah. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Amak dek bae jo. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Iyo, iyo. Tapi sayang, sayang angku-angku. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai angku-angku. Aratinyo bana, yo. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako, hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Iyo lo tu, iyo lo tu. Ah, kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa? Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasado alah. Ah, tu yo sasuai lo den Ketua. Borek jo Riau ka rasuak, makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, ah, ko caro ko mah. Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak, Angku, ya. Kok mahota awak, karajo bialah urang. Ah, itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, kalau Angku Katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku-angku katokan tea bana den. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih Singgalang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sisuak. Apo ado caritonyo tu? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, buah katu urang ka bagolak. Iyo, iyo, iyo. Lah lamo, ya? Lamo. Ya, janyo baliau. Pado suatu katiko, balansunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan. Baa caronyo maatesi bahayo kuciang nan salalu maintai? Iyo. Tu ko cara. Mako ditampuanglah usul-usul, didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Yaitu, baru kaputusannyo tu? Ha. Putusannyo, malatakkan giring-giring ka lihia kuciang. Supayo, dah kalau, iyo, supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, ambo taruihkanlah. Jadi. Iyo, iyo. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring ka lihia kuciang? Iyo, iyo. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Iyo, iyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini, sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng angku-angku. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduakkan iyo ba nan kodo, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Nah, iyo, iyo. Dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Iyo, iyo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, katua baiyo pulo jo mancik gadang. Ya, apo lo jawabnyo? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Iyo. Pabilo jo lai ka malatiah para remaja? Iyo. Sebagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi mancik-mancik seutuhnya. Kiro-kiro baitulah kalimaiknyo. Iyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jagung, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cotok malatingkan. Nyampang kok sio-sio tang tumbuah takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Ah, pulang maklum bakeh katua. Janyo. Jadi, kasudahannyo baa, Ketua? Ah, kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kuciang mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalahnyo. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, Iyo, agak tagalak kan barueknyo. Ah, kini baa nan ka elok, manantu salah. Ah, baitulah, Ketua. Dek karano ari lah 1.30 namo ko, eh. Kok tutuik je rapek ko, banyak isuak je kito taruih. Ah, bilo ka kito pulang? Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepet berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari Angku Ketua Panitia Penyelenggara Malam Kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kepalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutup, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan Saluang dari Bukittinggi supayo barsiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabo subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan terhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya parintahkan, supaya samua lampu strongkeang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ke baruah sudah samakin radup. Sagra pompa. Minyak habis. Kalau apinya akan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup? Jangan ada lagi yang melintas-lintas, nanti konsentrasi saya terganggu. Semua diam. Jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluah benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Ketua PKK beserta Ibu nan saya kasihi. Woi, baso awak je lah tu, eh, Cak Nik. Oke, oke. Babaso awak sajo lah, yo. Ah, baiklah. Sataruihnyo, Para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Serta ibu tu, ah. Iya, nan bagalakan. Ayo, Ngek. Ha. Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso jo lah. Jadi salah tu, Den. Baa ka salah? Malu awak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang bagitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabigi mana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat lalu dipartiga. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar naknyo singkat, singkat sakira ka parguna. Angku-angku, ini malam adalah malam partamu dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimungkasuk sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Barancana, ya. Amin. Pambangunan. Oh iyo, dalam pambangunan. Barancana. Akan tatapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mamatuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tagas. Ingat itu. Sakitu saja. Kasudahan kata, angku-angku dan saudara-saudara, si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutannyo. Singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Lawe, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Lawe, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Eh, bagagah jo mah. Ka mati dah dijabah. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bajirawek. Pendek e sagalo pandanga kaset. Di lingkuangan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku? Iyo ka kito mulai gurau ko lai, ah? Ah, kasadolah, tolong tanang, kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjang e, sapanjang jalan kereta api buliah. Ah, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah deh. Ah, itu je nyo peraturan e. Buliah utang dah, Jo? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo talingo angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah dunsanak pandanga kasadolah. Talabiah dulu akan kami perkenalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah e bana. Ah, ko. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Weh, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ha, kalau nan padusi kamek ko sia tu? Ambo, ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, moderen kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak doh, Jo. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah si Usuih malah. Sia namo Usuih? Namo ambo Nur. Nur Afnia atau Afia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Payakumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang, ma, yo? Payakumbuahnyo lah pasti. Iyo, tokok nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo ko, ako. Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo e. Angku Zaidin kampuang di ma? Lintau, Tanah Data. Oh, wah, iyo. Lah cukuik ko mah nampak luak nanti tu. Ah, nan dari Pariaman ko balondoh je ko. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo. Ko caro e. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku ah. Rupo e kini ko mato lah nak mancaliak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, tu. Baanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko ah. Yo, yo. Ah, itu, itu, itu. Ah, jadilah. Sampai jalan tu. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta barapo banyak. Andaknyo dapek digurau, hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Hah? Baa tu, angku-angku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Ayo lah, ka kito mulai lai ko. Ayo. Ayo lah. Ayo, respek tu, bro. Ayo, respek ah. Ayo lah, ayo. Ayo tu. Aturan maninjau jo, ah. Yo, Bang. Oi, babumi rabab jo saluang, rekam tanah bajalan, bajalan perak, maangkek seni Minangkabau. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf bakeh nan banyak. Ukua jo jangko kok talampau. Kau dak tamanuang jo laweh, Pak? Kana kampuang, Pak. Balerong duduak di Batawi, rekaman tanah Padang, Datuak Parpatiah pimpinannyo. Oi, ko salah ampunkan kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. Ayo, tatagak jo. Ah, lah tinggalan tu lah. Minta pemularangan banyak ko. Ada yang ada. Ah, iyo. Pemularangan ni. 2.500.000 pemularangan. Bukittinggi mamak kota wisata, oi, Medan bapaneh di kabun bungo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Iyo, salasai lah yo, tu nyo pangka. Payokumbuah kota idaman, nan tasabuik kota Kanamai. Urang rantau dah ko lai turun tangan, di sinan utang mangkonyo lasai. Ayak, ayak. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Awalnyo tu baru. Yo. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Nyampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Hei, basibak ni. Aso Solo daduo sanayo, Indopuro nyo Katapan, tuo jo mudo ko lai sakato, babanan barek jadi ringan. Dulu tasabuik mamak oi rimbo panti, oi kini lah jadi sawah laweh. Tandonyo kito sanagari, Jokok sentiang uleh manguleh, tandonyo kito sanagari. Jokok sentiang uleh manguleh. Alah. Aku mintak Sutan Sati Bunian ko. Ayo, 5.000 baliau. Sementara tu. Buayan Nangui. Buayan Nangui. Ah, yo, sedih. Ah, kasuaian Nangui, Mak. Buayan Nangui. Ambiak ciek ko. Dari Pak Sadino. Ah, Pak Polisi. Panjang, yo. Yo, panjang. Jadi minta lagu bayianyo bara? 5.000 ko. Ha. Limo lah. Ha. Ajo ko caliak-caliak, baskom tu kalau layia tu ka saku. Ambo pado tiang, yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, kasuaian Nangui. Ah, kasuaian Nangui, sampai lah. Gadang istano Pagaruyuang jaso tua pambangunan. Rarantau yang alah ka kampuang tuan. Kini lah banyak parubahan lai. Mati. Alah, alah. Kini lah banyak parubahan lai. Sapanjang 2.000 sindu sajo manyanyi, jan masuak tu mudo tu doh. Ah, taruih, taruih. Yo tu, jadi perai ambo. Perai jo surang tu. Kadak buliah mintak tu. Nah, bah. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, panduduak rami. Alah, tu. Sai, sai, sai. Dia rusak tu dia. Urang rantau elok, lah pulang dedang, sadang mambangun kami kini dia. Mati dia. Rusak den dinyo, rusak den. Banyak tu kurai. Tu. Tahu, tahu, kurai, Pak. Apa yang tahu? Dia lagu bagi susu anak, tak dosa yang bunyi santuang. Gunuang Marapi jo Singalang, Gunuang Tanikek, Panigoiwan. Sampai ka bawah repek-repek dah. Dagang kok indak kunjuang pulang mamak. Bacoreng namo di nagari amak. Iyolah Tuhan. Panjang, panjang. Bacoreng namo nagari. Panjang, panjang. Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun jo papatah emak. Yo, kok jatuah deh. Adiang kami dek. Itu dari balakang Gusmir Paduko Rajo tu kan. Wah, Gusmir. Ayo, si Gusmir. Tu nyo, bara tu, ambiak pitinyo. 10.000, 10.000. 10.000. Yo, lagu Karudin Daro Bunsu. Karudin Daro Bunsu, oh. Lagu nasi tu. Ah, lagu nasi restoran, yo. Restoran, anu, Yo, mana? Yo, mana? Pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai kumbali di Padang, beh. Manurunkan barang 4.000. Kalau di Bandaro Bunsu nyo pulang kumbali. Oh. Jadi tolong kawan-kawan tu dipasan di stek lah nyo. Jadi rancak bana? Terminal di Padang tu, di pangua-pangua ni, kawan. Iyo, iyo, kawan, turun barang cek kopor 2.000. Jadi lagunyo tadi diminta baliau ko, Luak Luang. Luak Luang? Iyo, tolong, Bang. Barang itu, ceknyo barang. Ayo, yang stek tu, doh. Tapi lah 10.000. Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, tadi ya. 10.000. Iyo, malah. Turun terminal di Kota Padang, pailah sanak, oi karuang. Ai, kalau taragak, makan rujak. Kalau taragak, makan rujak. Duet tu, Jo. Duet, ya. Duet. Yo, lain, ya. Mangkonyo maleh rarantau pulang, manurunkan kopor, lah ciek sajo. Ai, ai, 4.000 pitinyo minta. 4.000 pitinyo minta. Oh, iyo. Paralu. Kok devaluasi lah, ya tak? Oh, devaluasi, devaluasi apo? Kanyang selalu. Gadang tasiun lah pulai, oi nan palinggan jalan bakelok. Ai, ai, di sinan tampek lah panyubarangan. Di sinan tampek lah panyubarangan. Oi nan dunsanak, cubolah pikia, ambiak lah upah lah sadang elok. Ai, ai, baliak batimbang lah patimbangkan. Baliak batimbang lah patimbangkan. Oi nan bingkuang diulah karang, oi nan tatonggo sagadang guguak. Di siko badan lah ka tagamang, dek tangih indak, oi dapek pujuak. Ai, ai, tolong dek mamak, rajo bicaro. Iyo. Tolong dek mamak, rajo bicaro. Yo godang buang, eh. Sajak pabiri nadi nari yang lori bajalan desa yang ate kawe. Ai, ai, kataluak bayu lah pulang baliak. Kataluak bayu lah pulang baliak. Sabanta, Tambaro, ah, Tambaro tadi. Tuka lagu, Mak Sawir. Ka Sanggam kito. Ah. Payokumbuah. Ah, iko pasan ka Lenggang tu, Tambaro, ah. Apo tu? Ah, apo pasannyo? Lai jaleh diajo papatah 50 ko. Ah, papatahnyo. Aia janiah. Ikan jinak. Ah, dek lah talampau jinak kini ko jo. Ah, batua, batua. Lah bisa dicakau jo tangan kini. Oh, iyo, ganjia. Oh, iyo. Ah, tu ikan, kan lai jaleh nan kasih ikan tu. Ah, lai. Lai jaleh jo tangan dicakau. Ah, sajak sapanjang jalan dari Pakumbuah ka Turi ka Pakanbaru. Ah, baisi lapau-lapau tu. Bajalan ikan. Oh, iyo, iyo, iyo. Tangan. Atau lah balia ikan Lenggang tu, ah. Malu, ah. Tidak kojo deh. Ah, saya ke Lenggang. Ah, oh ya, kita temu dulu. Pantun ni kawan-kawan di Lubuak Bangku, di mano, ah? Iyo, Lubuak Bangku. Ah, tu, ah. Ah, lagu ko? Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, kok. Sutan Malenggang dek mak, galanyo mamak, sato bagurau tuan oi malam kini. Onam bagurau tuan basambo-sambo. Ayo tu. Bamulai ikan dek mak, mangko ka jinak, buayo indak dewan, oi ado lai. Urang balalu tuan balalang sajo. Yo, bayo lah, boleh ibu, ya. Tasabuik limo lah puluah kota, alah tanamo sajo. Yo, iyo lah, iyo. Nah, ikan lah jinak, tolong paliara, lah jan disembah dek urang lalu. Pandai bodoh dia nama. Ganyang, ganyang, ganyang. Pecah je kapalo tu. Oi, Payokumbuah dek mak, jalan lah lapang, pasa lah rancak, wan toko lah santiang. Patuik tatunjang, wan, oi, pambangunan. Heran Tambaro, kek wan Lenggang, dek urang papeh tuan, oi, pakai caciang. Dek Lenggang lapau tuan, oi, pakai umpan. Kalau dipandang, oi, dari lua, oi, Lubuak Bangku kini lah rancak. Rancak, rancak, yo. Ulah dek pasak, oi, nan lalu, tunjuklah condong sandiri rancak. Karam, karam. Mako dari Nasir Tanudo, baliau ko sadang minum di lua. Yo, yo. Lagu ko dimintak baliau Antaran Dama. Pasannyo, kadai di Pasa Banto tu, kanal toko lah gadang lah sudah. Yo, yo. Ah, yo, yo, yo. Kosong barang tu kini. Yo. Ako dibawa kawan-kawan ka Batawi, Bang. Rancak. Kawan-kawan Tanah Abang ko kan manggaleh limo, Bang. Yo, yo. Itu jo. Yo, yo, yo. Ah, dibawa kawan tak mampak jo, bangunan teh. Yo, yo, yo. Ajo ya, antek tangkayo. Kalau ndak baisi toko, yo. Ah, itu. Ah, lagu e tu. Antaran Dama. Antaran Dama. Eh, ado urang masak ko? Eh, Nasir Samudo. Ditembok. Bara ko? Tinggi. 15.000. 15.000. Ah, tu pitih ajo, tarimo. Ajo, yo, itu jadi. Awak kan panitia. Ah, lagu marepet ko. Oh, marepet ko? Ah, tu. Diam, diam, ya. Banyak tu, Sir. Kabun bungo barumah gadang, medan bapaneh di lamannyo, tampek bamain kasenian. Oh, iyo tu. Bapaneh indak, medan balinduang tu. Rumah gadang tu, nah. Urang gadang. Tokoh marepet di tajungkang. Di dalam cacak ari rayo. Cacak ari rayo. Abah marepet. Di loteng lawak bagantuangan. Rancak bangunan pasawanto. Bajanjang tapi ka tapi, bagonjong maukia pulo. Yo, ukia. Rancak. Pado manggaleh kaki limo. Japuik tokok ka Bukittinggi. Ah, yo, tu. Ah, yo, yo, tokok ka Bukittinggi. Pado talatak labuak sajo. Sodok. Iyo, tu. Iyo. Hah? Ini usuang tu, Bang. Iyo, pado tumbuahan obeh, Bang. Iyo. Bangunan babagai-bagai, pasawanto bangunan gadang, pasatewan nan pulo. Iyo, gadang. Iyo, gadang. Pasate tu alah bunyi indak? Alun. Alun, alun. Suruik tu. Iyo, banyak. Ado paguno urang Bukittinggi, Pak, tu. Iyo. Pado labuak indak bapatah. Latak, yo. Ah, iyo. Elok bawok ka Tanah Abang. Ah, iyo tu. Iyo tu, sanak awak. Buek sanang di kaki limo. Pado bapaneh, ni lampu merah Tanah Abang, yo. Tamudo, tamudo. Tamudo lah Tanah Abang. Boleh cucu. Tanah Sirah. Siano ngarainyo dalam, di baliak kota Bukittinggi, di sinan rancak pamandangan. Baitulah tadi, dunsanak pandanga, rapek mancik nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan boneh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakameh. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaran pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak nak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang tasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.